äkää loomakkeja tällä. Tõesti äkää. Kello on käinud. Ja meil on siis praegu, eks ole, Maia juhiv ja Anna Arhipova teine. Ja meie Madis Morna viimane startija Tallinn International Horse Show. No, Anna alla ikka. Vajutab kaasi juba, ka siis juba. Ja. Teab, et ilma selle pöördeta ta mm-hmm. ei saaks kuhugi. Ilusti hoidis rütmi. Jaa, ronis välja nii-öelda. Ilusti hoidis rütmi. Mm. Me mõlemad hüppame siin. Eks 26 on meil siht. Ja teeb ära. Ja ei tegi ära. Madis Morna võitis selle ära. Ta on viies eestlane, kes üldse on võitnud selle Tallinn International Horse Show. Aga selle kiivri äravõtmise eest saab ta praegu kohtunike käest mööda päid ja jalgu. Ta kutsutakse välja. Seda ei tohi teha. Et lapsed, kes te vaatate seda, ärge seda kunagi ei seda järgi teha. See on nüüdseks täiesti keelatud. See on täiesti keelatud. Ja kus juures see on nii keelatud, et selle eest võitakse ta isegi diskvalifitseerida. Aga loodame, et seda ei juhtu. Vaatame, see on kohtunike otsus, aga ei, katus läks pealt ära. Pane see kaska nüüd pähe tagasi, jumal halasta. Kaska pähe nüüd, täna veel. See emotsioon on muidugi, ma ei, see on sõnul seletamatu. Jaa.